Non Karbi arat atum nelitum keduk kelak arat atum ke Karbi Anglong lapuson aketok nangdopikok apot tribal belt and block, jitu ilitum protected area, Prohibition a-Act ilitum aphan nangtokpitan aphi ta lata ako kodaksi non-tribal aphan longle pilongle pu aketoklo. Lake politics a-opposition atum lake nangkelangdun un-e pusi pu. Politics alam van nangne puverlo nelitum ke. Dhorom lapen khei longle aphan ke politics along pilutver nangne. Vir iphak. Ladak keprekjek adim mate inglong asai along kevang pen non lamthe isi hini Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung alamthe lapu helo. Non alom Karbi Anglong longle phelang alam ke pen kejut un-e kepleng un-e ahut nelitum KATSSA hamphang asong aphan isi methang so Karbi alongle phelang parok kona atum jakong horang pen kecherai pithi pu adim aklong an vang pen nangcharilo, lapen labangso along nangcherap nangchetongdun media korte atum ta pen alanglitum ta nangdunlo. Lasi adim aklong an nelitum nangpale si ahoklo, ladak ke ahemphu ke Karbi atumlo, sitame bang akhei atum kecherai pithip pu penang an ajir kedinglo. Adim aklong an langsi alanglitum kachethan kaningri ateng pen adim aklong an nangpalelo, ahoklo. Lasi labangso along abang ke nelitum tame kepudunji lapen rat aphan kapachini kangtung abang lahelo. Non apor methang Karbi Anglong alongle phelang Karbi atumsi ahemphulo, Karbi Anglong pu nangji pusi penang an council atum ta pulo tribal Anglong pu kali, tribal area pu kali, Karbi pu nangji pusi kecharibom, council kecharibom atum sitame penang an social media along opposition lapen ruling gov atum ta lam chepangjarlo. Mesenlo, Karbi Anglong apotsi Karbi atum nangji pusi alangtum pulo. Lake tribal pu kali pusi kipu. Tribal puchot ta kali, Karbi nangji. Karbi Anglong pusi ketok tangdetlo ke pusi jitu ruling gov atum abang ke rat atum aphan than pachinilo. Pulo tangte ruling gov atum kachimatha nangji abang ke Karbi tribal puchot ta kali, Karbi pusi amen do nangji pu. Adim abang ke, alongle abang ke parok kona aphansi pi-et, Bihari, Bengali, Marwari aphansi chuyor-et. Lapen patta sitame council atum jongsi patta pipe te konat apatta lo latum. Arju peme nangji, charju peme nangji ruling gov atum, ruling gov atum, opposition atum kipu ateng abang ke, jitu tribal areas pusi kipu ajoine pen alanglitum penang an lam kachepangjar dolo. Tribal pu ta ladak ke ir nangne, ladak ke Karbi Anglong pusi pu nangji pu abangsi kachari BJP atum ba council atum lapusonsi penang an alam thama pedo-ilo. Pulo tangte Karbi nangji pulo tangte alongle ilitum Karbi Anglong alongri ke Karbi atumsi ahemphu nangji adimlo. Sitame non abang ke dak sojong ilitum Diphu asohorpi along amat ta alongle ahemphu ke Karbi pen kacheraidet abang ke bang parok kona aso keche atum. Pulo tangte ako ilitum langthu nangpo, ako alanglitum aphan patta kepijir abang ta council pensi hala Bihari Bengali atum aphan patta an tame alanglitum aphansi renglo renglo ra patta alanglitum arideng pijir-et. Pulo tangte alanglitum halabangso kachelang nangji adim akenangsot. Lasi labangso alam kapachiton pen ajok longle phelang ahin kachesong penang an asong chelangpet pen nangchesong bom vangbomlo. Lasi neli pini ladak pen nelitum labangso Karbi Anglong along kedo pen ketheklong, non sitame itum along along nangkelang pen ahoklo, nelitum adim mo paklangpo, langdamlo, ahok ta ahoklo, Karbi alongle parok atumsi dopithiplo. Lasi labangso along abangsi pini sitame labangso adim aklong pen nelitum rat aphan kapachini nangkok abangke. Nelitum office along labangso ri tarlip peme si komat amen pen komatsi kachojor ladak alam dopik apotsi nelitum menmen adim aklong abang peklangkledetlo sitame labangso nelitum ta ning kejangje sentiment dokok apotsi nelitum ladak pen Karbi Anglong arat atum aphan kapachini kangtung abangke penap apor sitame dak council gate along, council gate adung along labangso longle phelang alam ke aputhak lapen ajir keding klui ningkan isi lo keletang West Karbi Anglong along Phelangpi along PGR, VGR alam aputhak penang an Karbi atum arengso lo longle phelang ajoine. Labangso ajoine council atum ta ahok lo methang a-Karbi Anglong alongle phelang lo pura halabangso ahut song chipupe, dhorom chipupe, pangrumpetsi council atum kejalin abang atum alanglitum rat aphan chaklo, jumisen alamsi chaklo. CEM akehai amatsi alang chipulo je ne kechak tanglote klemvekji pu. Lapen klem ta klempo pusi alanglitum lap chechaklo. Bonta me ningkan isi par ikraklo, ningkan isi abang lit iplotlo, bonta labangso keklemji amoton non anta thangta rat aphan kepachini angthek ave, lapen keklemji angthek ave ajok penap niphai 26 porphai 10 pen haladak labangso PGR, VGR chot kalilo nonke Karbi Anglong, East West Karbi Anglong alongle phelang aputhak haladak kachesong pedoji. Lapusi solangdo Karbi arat atum sitame tongsekot pen methang khei kachinghon lapen methang alongle phelang kachiraikomji lapen methang alongri kachinghon abangphu abangphi do-an ilitum apor chipi pen haladak adim aklong kehot adim chetongdunsi ilitum Karbi atum ta methang alongle phelang ke netum parok ahom aphan pi thekthe. Lapen aron nangketokpidak je tribal areas along non-tribal atum aphan longle pek un-e. Lapen alanglitum aphan patta hodai un-e. Lapen haladak list tame alanglitum aphan pi un-e. Aketokdak ateng pen, ketokdak ateng pen, ketok peme ateng pen council atum labangso ateng aron chi-othip nangji pura labangso akechesong penap niphai 26 Diphu Council Gate athengno along Council keja kethe keding atum aphan kachiningri, sodak pen kachiningriji aphan thiklo. Lapusi pini neli ahin pen setame solangdo Karbi arat aphan nelitum anut anut aphan than pachini un-elo. Lapen nelitum song chipupe lapen dhorom alam van nangne pu pensi Karbi Anglong, Karbi Anglong Karbi akhei pu akematha pen le ilitum chitrap chitolonang. Lapen labangso akechesong pen je council atum setame anu chiden nangpo. Lapen council atum aron re pen akedo atum aphan, aron re pen patta kipi atum aphan setame aron chelangsi lake alanglitum aphan cancellation nangpo. Lapen non ephrang atum abangke ilitum kachiroktok pen Karbi Anglong atok ano kedo lapen especially lake border kedo a-Karbi atum aphan patta pi-et nangji. Adontin setame nonke patta chelong nangpo lapen methang alongle jitu parok ahom atum nangkecherai pi-et alongle abang puthot Karbi atum ilitum chelongthu nangpo pu labangso akechesong along abangke penap abangke kachetongpetji aphansi neli ahin pen ta chiningri dunlo. Lasi ladak abangke council atum pulo, aron konatlo kedo, konatsi parok ahom aphan pi longle, longle phelang hodai longle pu ketoklo pusi penang an akethe keding atum ilitum aphan lapusonsi rat aphan kepachini. Setame don atum, ilitum a-vote kipi ke akethek netum anokbe lo, Karbi atum anokbe lo, netum asongjapo lo, netum rat aphan nangraipo pusi ilitum a-vote kipi ke netum adet longri peraikom lonang. Ilitum rat atum vote kipi pen kepahai ke nelitum alongle phelang ta netum aphan ne perai thip lonang. Lapen ilitum rat atum vote kipi kepahai ke Karbi atum ta rengdok rengni dolo nang. pusi ilitum solangdo Karbi arat atum sitame je party aphan pupe, ilitum ahemphu, ilitum Karbi lo pu kachematha, ning kachethe pensi alangtum aphan pehailo. Bonsitame pini arni abangke ilitum avote kipi ke, ilitum methang a-Karbi longle phelang si kachijor-i. Pini nelitum vote nangkipi ke, nanglitum aphan longri chojor non pule nanglitum aphan vote nangpi kali. Pini nelitum vote nangkipi ke, Karbi aphan parok atum nepedong nepisi non, nepetur nepesak non pule nanglitum aphan vote nangkipi kali. Pini nelitum vote nangkipi ke, Karbi Anglong keduk kelak heme jangre apharman sorkar pen nangkele atangka nanglitum chora nanghem chepangtui noi pule nanglitum aphan nelitum vote nangkipi kali. Nelitum vote nangkipi ke, rat atum vote nangkipi ke, nelitum akhei jokvan nangji pusi nanglitum aphan vote nangkipi pen nanglitum aphan arleng kethe nangkepaman. Bonta pini arni council atum, council atum pu nangkoklo. Lapen ladak det chari ajabang atum pini sungdet nangkoklo, BJP pen kehai arleng kethe kecho council kachari pon, MAC pen danglok, EM pen danglok, MAC, CEM, MLA, MP, mena so Karbi atum si ladak chari chalon longlo. Ante labangso chari chalon longlo ke Karbi atum jokvan nangpo apotlo. Bonta pini arni ke methang longle phelang ajoine non ke longle phelang bang epet roprop, bang parok kona atum si aning hang aling klemlo, aning hang aling chonamlo. Non abangke ilitum abangke council atum aphan jo pu nangpo, lasi ladak longle aron a-act sitame ilitum aphan the Assam Land and Revenue Regulation Act 1886, Tribal Belt and Blocks. Lake dak ke protected area pusi ha aphrang pen sitame ilitum aphan ke ithik pilo. Lasi ladak aketok jirdo, lasi halangtum abangke langnon lapen rat atum sitame non abangke chini nangpo, ahokpet abangke ilitum cheroktok nangpo, awareness do nangpo. Lasi ladak aron ketok do, Karbi Anglong Land and Revenue Rules 1951. Latame rat atum porhi non, ladak kopisi ketok ma. Aketok abangke pilongle pusi ketok, dak ke pilong pu ketok te. Sitame ithe alam, non hejong nanglitum media pen ketheklong, ba interaction program along thekser abangphu Elwin Teron asangho alangli kaningje do. Karbi Anglong CEM advisor abang. Ladak ke parok aphan pilongle, non tribal aphan jorlongle pu aketok ave pu. Lasi alangli thekser abang le ketok abang do, ketok dolor aphi le hala ketok avepin alam si rat aphan kepaklem toi. Alangli ke komatlo, Karbi asongja lo. Karbi asongja lote, alangli ke tokte sitame Karbi Anglong ke nangtum nangklem longle pusi kaningje nangji abangphu mati la. Lasi non tok ang, non tok ang aphi le pi pusi tok. Tok ang aphi anta je parok aphan to pilongle, non tribal aphan dak longle, hodai longle pu kodak lo ketok pusi alangli kaningje. Tokte sitame alangli Karbi asongja Karbi aphan kachinghon le putangte, alangli lapuson alam nangji nangji. Lasi rat atum non apor abangke nanglitum ningkan kep ingkoi thomkep lo rat aphan kachobai, athe alangli ke ASDC a-leader. Lasi alangliphan isi kipuji abangke kangbotang anupak lo lake. Anupak abang repik tahai. De, ASDC ahut ke alangli ke inut lo. Sita kangbotang anupak lo don atum lake. Elwin Teron thekser tahai me, neli non pini bihek tame alangphan pudetpo. Nangli ke kangbotang anupak lo. Angru kevangtang anupak lo non ke. Lasi ningkan kep ingkoi ne, ningkan thomkep ne ingbochok anupak si council atum longthulo. Amar aso prui amat je CEM si abi thonlo. Sita kangbotang anupak ke aphrang aru le re le re sita anupak ke ingbochok aphi ke mamor ke dhuri tang ke kam suli le. Ilitum ri chupani no don atum. Ri chupani no akam si avelo. La-an si alangliphan pudet nangkokpo. Lasi lapuson rat aphan lapuson kethan abang ke heno. Lasi ladak abang ke a section along ili ha tok do, the Assam Land Grabbing Prohibition Act 2010. Lapen Karbi Anglong Land Protection Act 1990. Lapen lasonsi, the Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 along lapusonsi ilitum aphan etok pi pemelo, lake rat atum porhi non, non ke social media phone along ta do mati, ber non, labangso apot dak tok ma tokte ma, tokte pulote ha sorkar atum aphan le pudam nangpo. Kopi apotsi labangso rule and act abang lapuson tok thap varelo pu abangsi council pen alangtum aphansi ingplong paksi pudam nangpo. Ladak ke Karbi Anglong along non tribal aphan longle pilong pusi tok nangji ke. Pi apotsi lapuson ketoklo pu abang ke council atum aphansi pu nangpo hadak. Non Karbi arat atum nelitum keduk ke, kelak arat atum ke Karbi Anglong lapuson aketok nangdopikok apot tribal belt and block, jitu ilitum protected area, prohibition a-act ilitum aphan nangtok pitan aphi ta lata ako kodaksi non tribal aphan longle pilongle pu aketoklo. Lake politics a position atum lake nangkelang dun un-e pusi pu. Politics alam van nangne puverlo nelitum ke. Dhorom lapen khei longle aphan ke politics along pilutver nangne. Vir iphak-i virdetpo. Athe pini Karbi Anglong jongsi ave Karbi, la chelangselet arat a-Karbi sitame Karbi ave pute nanglitum CEM ta man-i un-e ti. A-Karbi le virkoklo pute nangli labangso a, non kechobom a-MLA ta chomo ave ti. Pini labangso Karbi Anglong nanglitum chojordet amat parok kona mana aso Bihari atum nanghaidet te, nang laso MP ta cholongle ti, Karbi Anglong MP ta nangli mandun unde Karbi atum. Constituency 26 along jongsi parok atum nangplengthup pute Karbi a-MAC inut ta nangman un-e ti. Bokajan along man un ma? Non Bihari nangdo chom adim Kheroni along, Phelangpi along Karbi nangman unlo ma? Jongsi nanglitum la-an ajakong kethe kethek pulo tangte Nagaon pen atum ticket chohang ora ticket chepalong ra hadak pen nangchepathun lalo pute inut a-Karbi lo tum nelitum nanglitum aphan nanghokji. Pini Hojai along pen nangthurnon. Nang jongsi open la-an bang bang khei aphan jongsi dak nang, lasi Karbi Anglong CEM atum ta pulo, je itum ta ha Bihar ta nampo. Itum ke nam namlong. Athe bang along ke protected labangso rule ave. Laso rule ke mini constitution. Jitu Indian constitution alongsi special ilitum ke kilu de. Lake aphrang hala Angtong sangho ningje tangtu kilu aboksis pu. Halaso ilitum ke develop lelang, lo kethek avelang, kachini avelang apotsi latum aphansi protected nangji pusi halaso ke ilitum aphan tokpijirlo. Ilitum aphan a-protected, ilitum aphan keraikom a-constitution itum aphan tokpilo. Laso ateng pen chelangsi non abang ke longle phelang abang aphan pinangne pu abangsi kipu mati. Lake council against ta kali. Lapen political atum against ta kali mati. Karbi Anglong alongle bang akhei atum aphan kipi abang ingtonnoi. Athe ladak aron along ketok tame prohibited si alangtum ketoklo. Ladak alangtum ketok do mati. Alangtum labangso section abang chelanglo te theklongpo. Lasi Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 along section 10 along ta lapusonsi toklo je Land and Revenue Regulation Act gives authority to the government to cancel any land grants, land patta that are issued in violation of the law or to authorized person. Mane ladak abang ke jongsi aron ri pen pini te ilitum Sixth Schedule arlo. Jitu 1886 Land and Revenue Regulation Act chapter 10 along labangso a-act abang ilitum aphan tokpitan. Prohibition amukha anta ilitum aphan tokpilo. Pulotangte labangso akeklem kedam abang ke Karbi Anglong atum abang ke non abang ke longle phelang kachojor abangsi non ke council pen abang ke chepatirpi ronglo. Pulotangte ilitum keduk atum jakong kave atum, ilitum ke nohok ta damthai ave. Alangtum abang ke ha Delhi Mumbai a-flat dokok. Guwahati along ta flat home ko-an ne alangtum ke dokok. Tame nangli pen neli ke Karbi Anglong pen abeheri nohok ta ilitum ke income chejor dam thekthe. Nelitum sonson ke ha phiroi chochot pensi nangkethe keding atum. Pini Karbi Anglong nangdokoksi ilitum ilam akita ilitum ke kachiningje longchot. te konatlo ilitum kerengpo. Labangso akamatha abangsi je longle phelang ke bang aphan pilongle, lake rat atum ta chini nangji, lapen hala council atum ta kethe keding ta chini nangji adim abangke, lake council against kali, nanglitum aphan nangkelangselet kali, nanglitum aphan nangkangtonji kali, nanglitum aphan nangkangthiji kali. Karbi akhei ta kheiso apotsi reng nangji. Karbi akhei tame methang longle phelang dokok apot, ha India along itum kedodun, Assam a-government atum ta nangkanghon pen nangkeplak chom a-district, Semson Sing Ingti alangli ning keme pen keklem tekang, ilitum aphan nangkangpai pitekang chen, a-arlong dolo, a-koila dolo, athengpi dolo, alangroi langjeng dolo, langsun dolo, lapu-an kethirklong, lapu-an kangchoklong a-Karbi Anglong chipavir nangne pusi nelitum kethang abidi ave, suri ave atum ta nelitum ke nangchopu. Lake nangtum against kali. Council against kali. Nanglitum chemathari lake, MLA kehai aphan against kali, MP aphan ke against kali, CM aphan ke against kali, do-an EM atum aphan against kali. Lapen political leaders atum aphan an against kali lake. Karbi pu kachematha. Apotsi rong arlo kedo nelitum si chinilo. Athe nelitum ke ning bihek atum. Nelitum ke chunam churet nang ajakong ave. Nanglitum a-hectare, a-hectare, apirthe, apirthe abagan keklem. Pini, ladak, keduk arat lone, keplang arat lone, seta nanglitum news along pen ketheklong abangke, lumtek lumsti asai delo. Crorepati atum, lakhpati atum pulo tangte, arnisi son Jilangso along labangso forest, ahoklo, kedo abangke, ilitum langdamlote, angkangpi langdamlote je forest aron, government aron ta kroi nangji, haladak ke pi, wildlife arlo pulo. Seta haladak kedo keduk kelak atum. Kiane kachunam mo ave. Monit nangkechan apor, kachunam kachuret mo ave pen ajok, ahemtun nangke-ong pen ajoksi alangtum sai jokji nangklem de, nangdokok tahailo. Sitame ladak isi abangke alanglitum ta ingsai nanglang mati. Athe Karbi atum an abangke je bang akhei aron re pen nangdothip, halata wildlife ba forest atumsi ke-ot nangkok adimlo. Pi apotlo forest atum haladak ke-ot haihedet? Pi apotlo hala je rat Karbi atum an kehangjo kehangprang abang klemkledet le parlin thuphak titi. Karbi Anglong Autonomous Council ke kaningje ason, nangkeklemji ason, kechak kepiji ason, hala kipi, boxes kipi ason titi. Lasi hadak kehangjo kadokave keku kesarlang, kehang kesarlang, je non-tribal atum aphan ke longle pek longle lapen eviction nangji pusi kehang, seta ha aphi kechirup thuklok akesung itum along nangli thurok kemethang Karbi hiya. Lasi labangso longle phelang alam ke ilitum Lahorijan ahin ata lason thaklo. Methang longle lake Karbi alongle, Karbi Anglong alongle pu ajoine hadak ta ereng sodamlo. PGR, VGR along tame, ingtangkring tangkring organization atum kedam ajok, penang an areng nangsolo, avi nangli thorthorlo. Lapen la-an chot ta kalilang, ajo la hala methang poisa tangka kedo atum, la keduk kelak atum aphan keber pen kethi, keklang kre si nangke-onglang. Lasi nelitum abangke Karbi Anglong alongle phelang non ke rat atum thurpak si cheraikom nangpo, lapen labangso alongle aron abangke chini nangpo. Lasi nelitum ahin pen ta kachiningri abangke Karbi Anglong alongle nonke Karbi atum thurpak si ning isi, ning isi dosi methang longri longpat abang cheraikom nangpo pura penap sitame labangso longle phelang aphan, longle phelang aphan kacheraikomji aphan, kangton kangthiji aphan kali. Je netum Karbi Anglong along Karbi atum ta netum keduk kelak apotsi nangtum arleng kethe ason ke netum nangchenamdun un-e apotsi je bang akhei aphan ke aron si dokok apot Karbi Anglong alongle ke bang akhei aphan pilongle pu aron ke dokok apotsi aron abangke nanglitum kethek atum, je council kachari atum, a secretary atum, MLA, MP, CEM, EM atum, nanglitum chini pemepo aron ke nanglitum arkanjetlo, sitame non pen ke labangso aron ke arkan varari non, bin varari non, rat aphan tho non, rat aphan pachini non pu abanglo. Lasi ilitum dele chini nangji kali, hala aparok atum hadak alangtum than nangpo. Ladak ke nangtum nam longle jo pu abangke. Alangtum ke pudun ak, jaidun dak nangpo nonke council pen. Pu abangsi, labangso alam kachiningriji. Pu ajoine si penap abangke dharna asonsi pedopo je Karbi Anglong Autonomous Council gate athengno along. Lasi solangdo Karbi arat atum sitame penap labangso apor do-an pen nanglitum ta ning aklong methang longle phelang lapen methang longri aphan khei aphan kachematha kachinghon do pusi nelitum ning thelo lapen penap chetong-etpo pu abangsi nelitum ahin pen sitame ning thelo lapen choningri ponlo. Lahai.